Олу хӀуманах иштта нехан самукъадер дацар те, нехан цхьа жимма кхоьллина дегнаш, дог-ойла толур яцар те аьлла, вовшах тоьхна организовать дина ду хӀара гӀуллакх. Хьалха заман чохь хьалха ван синкъерамаш, белхаш дӀаса а хилар, уьш а хӀинца вайн дац. ХӀинца хӀокхунах бахьана а дина, Кондур, Телхар, Эжар, оха хьагулделла ду, Курчалойский район, хӀинца оха представлять деш ерг. ТӀаккха тхай болуш болу иллиалархой а, Телха болуш берш, ша дерриг и корматалле нах балларш, хӀо хьадаьхкина. Яа, тӀаккха массо а кепара дина, жижиг, гала, тӀаккха чӀепалг, хьанканех хьанка мел тоьхна, массо а тайпара даарш а ду, хьеший тӀелоцуш а ду. Иштта хьал ду-кх хӀинца. Кхузахь дерг оха лелош дерг.